Croeso i'r cyfweliad. Diolch. Felly, y cwestiwn cyntaf. Pam dach chi isio swydd newydd? A bod yn onest, roedd y bos diwetha'n ofnadwy. O, pam felly? Roedd hi'n rhoi llawer o bwysau ar y staff. Dwi eisiau swydd efo llai o straen. Dwi'n gweld. Felly, pam dach chi wedi gwneud cais am y swydd yma? Mae'r ganolfan yma'n fwy cyfleus na'r swyddfa lle dwi'n gweithio rwan. Dwi'n medru cael bws i fama. Unrhyw beth arall? Dwi angen mwy o wyliau, ac mae tiwtor Cymraeg yn cael llawer iawn o wyliau. Wel, mae gwyliau'r haf yn hir. A dwi angen mwy o bres i fynd ar wyliau, wrth gwrs. Dwi'n dlawd rwan. Dwi angen bod yn fwy cyfoethog i gael gwyliau gwell. Mae gwyliau yn bwysig, ond mae'r tymor yn bwysicach. Reit, cwestiwn 2. Barod? Barod. Dach chi'n berson amyneddgar? Does na neb mwy amyneddgar. Iawn. Un cwestiwn arall. Dach chi'n hapus i weithio gyda'r nos? Gyda'r nos? Dach chi'n fwy creulon ar bos diwethaf. Mi fyddwch chi'n gofyn i mi weithio ar ddydd Sadwrn nesaf. Dwi eisiau llai o waith, dim mwy o waith. Hwyl i chi.